Karbi Anglong Primary Teacher Association pen pherangke amei kepha. LDRB account pen job card kachongdat dunbom atum Assam Gramin Vikas Bank account number kimi block along kachethondam akenangsot. Umpanai Public Health Center along keso ke-un-e kachepon kachevan aphan ambulance kavedet ajok rat atum kesung kachetong nang. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Primary Teachers Association pen kedamtang Paipai niphai 17 arni Kapta Saihem along chiklo jonthom abainong kelongle aputhak pherangke amei phasi Paipai niphai 30 arni an jongsi bainong kelongji aphan thang alam ave pulote Chiti achiklo niphai 1 arni pen niphai 5 arni anke thanbang atum sai chiklemkle pusi pherangke amei along pangtak ponlo. Bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen Kapta atum angbong chingvai chingsai pen CEM pen nangkeleji Chiti achiklo niphai 20 arni aphrang bainong kepiji aphan lamchak chipidun. Lapen thanbang atum nipho an sai chiklemkle pu kedamtang Paipai niphai 17 arni Kapta Saihem along pherangke amei kepadopon ahut kepaklang alam ke che-en thudetlo pusi Kapta chunbang Probin Hanse pen pachini. Session dak executive meeting kechingvai ke lapulo, nelitum chu kedamtang Agosto 17 tarik arni resolution number 4, je resolution number 4 ke-en abangke lapu henlo, je netum 30 tarik angbong thangta dorma kelongji avarsai ave te 1 September pen 5 September mane Teacher Day anta nelitum strike doji pusi laso resolution endet. Sitame atumi adap baji 10 apor Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang akehai alangli nelitum aphan nanghangsi, chetongsi, chingvaisi, online salary along jitu kenangsotji government pen anke sob council atum bebostha laplo pusi nelitum aphan nangthanlo, lapen alu mata theklonglo, lapen tuve District Primary Education Officer Arun Teron sir akehai sitame baji 6 apor neliphan phone nangkorilo, a message, user ID pen password ta nangle-etlo. Lasi lasonlo pulo tangte nelitum kadokave data anta prai department along klem paphrang-et masi non abangke laso ID along department atum abang technical atum upload po. Lasi dorma abangke May, June, July, August nelitum la September akedir nai sitame 20 tarik kalite la 15 tarik angbong along labi pusi nelitum thek. Lapen Kapta atum kehang ateng Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen saiphu atum kachekroidun apot Kapta chunbang pen kachoro lamthe pajirponthu. Hamren Chinthong Block along kadokave pen bang 3404 a job card account ke Langpi Dehangi Rural Bank saide. Bonta non ke Assam Gramin Vikas Bank kachepharlo thudet ajok account number anta prek-etlo. Lasi LDRB along account kedo atum anke bank along number kimi chepachok damsi block asai hem along kachethondam akenangsot binonglo. Non amat Chinthong Block asaikhi atum pen pherangke aphan kethan ateng ke account number kachepachok dam atum bang pho throk anvet lang pusi pachini. Lasi kadokave LDRB account kedo atum anke chepachok dap prang pulote sai kachongdat anam sitame tangka nangchethap joike po puta block asaikhi atum pen pachini. 3400 job card holder do, LDRB aphrang, LDRB along account number kedo atum. Seta non keche la bank kachelai pen ajok non a number ta aphrang 11 digit adim non 13 digit lo lapen a number ta prek-etlo. Lasi non latum job card holder atum mo tangka kam klemdundet pen mo tangka kilutji ke account number along pen abaksi alangtum account abang ladak block along job card a xerox copy lapen bank account la a xerox copy chevan pen ladak kachelarji. Prapjin pen chelarlo pulote mo kam keklem ahut abang tangka kilut abang siksak sedet lasi message kelong atum an seta la card news la kelong laso birta longbom atum pen la birta kachini atum abang ke rong asor atum abang chinine apot alangtum kelong atum an seta me alangtum job card holder ba rong asor along birta kachethakji aphansi choningri. LDRB account pen non Assam Gramin Vikas Bank a number kimi kachelartang atum an methang a job card lapen passbook xerox copy block asai hem along cheponlote kai ateng joike pen job card kachongdat anam longdunverpo. Ladak thangnat anam kipi nangji ave puta block asaikhi atum pen pachini. KAT News apherangke Hundur Kro Hamren pen Paipai niphai 29 arni nangkelo birta. Amri constituency keparlo Umpanai Public Health Center ke Amri Chinthong ahavar arat atum se kachelang adim lo. Umpanai Public Health Center along ambulance avarsai kavedet ajok se kachelang atum kachepon kachevan aphan penang an akesung kachetong nang abirta Birsingki havar pen inut Paipai niphai 29 arni KAT News asai hem along birta nangpale. Amri Chinthong ahavar along joike pen keso ke-un-e kachepon kachevan aphan ambulance kavedet ajok rat atum penang an akesung chetong nanglo. Lasonsi Paipai niphai 28 arni oso amahang kepathekji aphan pura keso kachelang ahem an kepale damji aphan anam kipi agari pensi kepale damlong. Bonsitame kachedamji aphan se kachelang ahem along ambulance avarsai kepipedet ajoine anam kipi agari pensi puthot chedamthu nangpo pusi se kachelang atum pen than. Nanglitum jo lingbing lingbing pen ke kevang, delivery case kachevan dak hospital along se gari motor kave methang methang cheriyam nang pusi nelitum dak pada hospital along kachevan ase. Aningkan ningkan la ambulance kave, ase non ta repair dela, ase nelitum kesung handle ase pining de sami ladak pada hospital along si sai krong lo. Ningkan pho throk bak dopo ihum ambulance keheno tang do sitame pini arni anta selam lelang puta Public Health Center along asaikhi atum pen ningje. Karbi Anglong kachari kethe keding atum Chinthong Amri arat atum aphan nanglangle loma? Nelitum rong arlo kedo atum ta nanglitum arat lo. Rongsopi kedo aphan det le ambulance mate 108 kipi nangji pu kali. Karbi Anglong angkang atok ano arat atum aphan ta lahai avarsai nangpi nangji puta rat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum aphan kachiningri pado. Non malomso apor aphan birta amo ingtonpek sena. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redi-GO 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365454415, 9954793905. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. Chinthong MAC constituency keparlo Amtereng ahithi ahongjai along Paipai niphai 29 arni bang 100 arat atum aphan akejoi pen lang-ok aso keron abirta pherangke pen birta nangpale. Amtereng ahithi ahongjai along bang 100 arat atum aphan lang-ok aso inut inut aphan jon 900 an keron pado. Labangso jaimek along alhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rongpi, Chinthong VDC Chairman Khorsing Senar, Ramsing Ingti lapen Mensing Rongphar atum chetongdun. Lang-ok aso keron amei BJP Chinthong Mondol ameipu Joysing Bongrung pen kachepahimpupon amei ingsamjin pen mei pachunpon. Dillai aklam along Paipai niphai 28 arni adap porphai 10 apor pen 39 angdeng KSA Dillai Head Branch amahang kethek arni alil alon pen katalon abirta KAT News asahem along birta nangpale. Jaimek ateng pen adap porphai 10 apor pen KSA alama KSA Dillai Head Branch ameiphu Nobin Rongpi pensi ingthurponlo. Adunthu karlitang KSA along klem barim atum aphan kachikimo asai angdeng chunbang Bikrom Kro pensi jalinponlo. Apithu lo charli osomar atum pen thengpi aklim ke-e asai dengpon. Labangso asai along Dillai Police OC Ronjit Hazarika pensi thengpi aklim ke-e ingpupon. Arni kangsam porphai 2 malom pen rat ameipi kepamanpon along phapangjang alhi aman pen KSA tiripi amei dunmeiphu Mirjeng Kro chetongdun. Lapen alhi aman pen Bokajan KSA Regional Committee rapkong chunbang Biswajit Teron, dunmeiphu Kangbura Timung, pachethang chunbang Herol Hanse, rat sai klembang Joysing Timung, Dillai Aro Karsa, KRA, Kanchas Dikom, Dillai Sport Association ameiphu chunbang pen anparta Karbi Lammet Amei, KSA Borjan Zonal Committee ameiphu chunbang, rong asar sorkari rong asar pen chenglok kethe keding atum chetongdun. KSA Dillai Head Branch karjap arni katalon amei along pining keprekjek asai kedengpon lake Dillai havar arong tin arong aphan langpang chingsi nong-e kepathikpon do. Dillai angkang pen beha keklem abarim nei Rajen Teron, rong asar kemenei Longki Timungji adong, rong kangthir nei Monsing Teron arong, Ting adong lapen kacharli ko-ong nei arong rong tharve atum aphan alhi aman pen kachetongdun abangphu atum pen nong-e lapen certificate pajirpon. Karbi Lo Charli Asong Dillai Aro Pi amahang kethek arni along pachetongdunsi nelitum akemang ke nelitum Dillai havar, ke bang bang havar nelitum Dillai havar sami chingkisupon nangji, nelitum isi keprekjek ajaimek nelitum dengponlo ke bang bang havar nelitum havar sami chingkisupon asonte. Pu labangso ajaimek dengponsi nelitum mathaponlo je nelitum Dillai havar pen koloso arongsi kacharli aphai ke-ong nei ma labangso arong aphan sami nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pensi nong-e pi pajirponlo. Lapen thu Dillai havar pen komat arongsi kachepangthir nei ma, halabangso arong aphan sami nelitum nong-e pajirlo. Halabangso arong kelangpon je ason halabangso arong lo kopipi hormulo kedo. Halabangso arong along kithi rui pen Karbi atum kesoi keret kebu keleng olai hui kedo arong aphansi nelitum nong-e pilo. Lapen halabangso arong along school field kadokave do, olai hui langpon pensi nelitum isi Dillai havar pen kangthir nei pu labangso arong panong si labangso nong sami piponlo. Lapen Dillai havar pen komat arongsi kacharli ko-ong nei ma pu nelitum 2018 pen pining 19 an langponsi halabangso nong-e sami nelitum pi pajirponlo. Lapen Dillai havar pen nelitum Karbi angbong pen beha keklem pen kachepacholong hem isi kechepareng thek, halabangso nong-e sami ansose nelitum Karbi akhei sami beha keklem pachungpon nang pu labangso mathasi nelitum beha keklem anong-e sami pi pajirponlo. Lapen nelitum Dillai havar mate Dillai havar pirthe sami nelitum adap pen thengpi thengphrang ke labangso ajai mek sitame itum dengponlo. Lasi baji 9 pen along itum Dillai havar thengpi ke ajai mek sitame dengponlo. Pini labangso itum Karbi Lo Charli Asong amahang kethek arni kedengpon ajai mek. Kevangji alang apor pipi asai la? Kevangji alang apor abang nelitum kamathapon abang do. Kevangji alang apor abang je Dillai havar pen school do-an, LP school pen chenglok, high school, ME school, kadokave school aphan sitame itum kevangji alang apor ahut abang yo labang school along sitame itum langji si matha. Je Dillai havar pen LP school angbong pen koso school alongsi kethan kemenei ma, lapen high school, lapen government school, lason sitame itum langpon si mathapon. Pining abang nelitum menmen mai sisik pon theklapdetlo, lasi kevang alang apor abang la Dillai havar LP school kedo-an sitame koloso school si kethan kemenei ma, teacher regular ma, lapen teacher atum aphan sitame nelitum langponji si mathapon. Thank you. KSA long live, long live, long live. KSA Dillai Hemprang long live, long live, long live. KSA Dillai Hemprang long live, long live. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangton po-iklo, dome thakme, kurvangthu.